E sa vinaka turaga kei na marama na sala ni kakaburaki na Viti FM 92.2 na FM, na sala ni kakaburaki na Viti FM 92.2 na FM. Sa vakabula, vakabula tale vei kemuni kece sara sema tiko mai na iaua ni veiqaravi qo, na duidui vanua cava qo ni laki sema tiko mai kina. Ena yakavi edai sarava mada qo kei Vodafone Play app ena yakavi ni siga Moniti edaidai. Isa, sa laki sivisivi kedaru na 8 ena 18 na miniti. Kau sa vakabula tiko yani vei kemuni kece sara sema tiko mai na iaua ni veiqaravi qo. Qo na mani dau ni veiqaravi ena sarava mada kei Vodafone Play app, da vakavinavinaka mada vei Vodafone Play app. Ni nanumi keda saka na iaua ni veiqaravi qo, da mai veirai saka tiko yani e matanavotu ena yakavi edaidai. Me vaka ga au sa kaya oti ena vica na siga ena macawa sa oti, au vakamacalataka saka tiko na Vodafone Play app. Koya e koto volekata vei iko na veiyaloyalo o iko se bera vakadua ni o sarava vakadua ena nomu bula. Ka vaka tale kina na kena vakararawataki mai vei iko na yaloyalo yavala, na yaloyalo ga, iko kila ga ni yaloyalo e vakararawataka vei iko Vodafone ka dou ciciva ena valeyaloyalo ena noda veikoro turaga, vaka tale kina noda veitaoni. Me da laki sarava kina se o ratou momo, o ratou sarava tiko na yaloyalo kaya. Me tou lako mada, me tou mai sarava ke. Ia o Vodafone, o koya sa vakararawataka sara ga vei iko na italanoa ni new normal. Ni bula, ni bula vinaka na sema tiko mai na iaua ni veiqaravi qo. Vodafone Play app, store taka ga nomu talevoni. Vakamuria na veika kece sara e volai tiko kina. O koya na solia vei iko na yaloyalo me vakamarautaki, tomani kina na itavi. E vei kemuni na vakarorogo tiko mai na retio. Na gauna qo da sa veisemati sara tiko ga na ivolamata. Ni sa bula. E sa vinaka turaga kei na marama ni sema tiko mai ena sala ni kakaburaki na Viti FM ena yakavi ni siga Moniti nidai, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Ei, bula, bula vinaka Sera Nawaqa, bula vinaka Davuilevu Housing. Moji Nauci ma bula mata na veivakayakavi sipi qo. Sa dina. Bula vinaka Paula Navuniwere, bula dou bula vinaka. Insufficient fund, bula vinaka, e vakabula tu la yani vei iko Kovula Alvarez, isa dou bula vinaka. Kuruvoli Joe, sema tiko yani qo e Peritania, ni sa bula vinaka kece, vinaka na sere. Moscot Vokai, drau bula tikina, bula vinaka tikina. Nemani, yadra na yadra mataqali mai Queensland. Ni bula vinaka sara, sema tiko mai na iyau ni veiqaravi qo. Josh Bure Lobau. Yadra bogi tiko ga qo i Sheraton. Me qai voti ga vei iratou na yadra bogi tiko na bogi nidai. Sa dina. Manasa Dibeci, drau bula maleka qo ga i Christchurch. Wo. Koro ni lotu qo, koro ni lotu. Na Christchurch tiko mai Niusiladi. Ko tiko qo i Viti na koro ni Kalou. Dou bula vinaka na wekaqu mai Cotata, sa dina. E, bula vinaka Ana Ratokalau mai Vuniniudrovu, sa dina, dou bula wekaqu mai Vuniniudrovu. Na koro qo Vuniniudrovu, kevaka iko via raica, iko na sotava mada i liu e dua na valenilotu dromodromo. Ia, bula vinaka Bulou Rayawa. Ni bula vinaka, ni bula vinaka marama naita. Tinai Joeli Boletawa, bula vinaka. Sefo Lenati. Ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na kena tale tiko mai na wasa ni aua ni veiqaravi. Vola mai na nomu veinanumi, kakua tale ni vakaberabera. Ni veitokoni tu vei keda o Vodafone. Vinaka, vinaka vakalevu Vodafone. Ei, na itikotiko ni lotu Ekelesia mai Nabala, dou bula. Father Manasa Apollo Daurewa Naubui, bula Naubui. Master Seru Sobo. Dou bula vinaka. 92.2 FM. E sa vinaka turaga kei na marama na sala ni kakaburaki na Viti FM, 92.2 na FM. Ni bula vinaka, dou bula vinaka na vakarorogo tiko mai, mai Cakau Estate, ena bogi vinaka ni siga Moniti edaidai, ni da donumaka tiko na iyau ni bogi kei iko Sarava Mada, ena veitokoni vinaka nei Vodafone, ena yakavi edaidai. Junior Masikau Mateo, bula vinaka, qo mai Waikete, dou bula, dou bula. Kelera Tabaiwalu, bula vinaka, vakabula tu ga yani vei Arieta Naiqoro, mai Meitsa, mai Korovuto mai Nadi, sa dina. Sa vakabula tiko vei kemuni Joseri Dakuavesi, bula vinaka tau. Tomasi Tokece, bula vinaka qo e Wailaga e Nausori, dou bula, dou bula vinaka. Alfred Nasila, vakabula tiko ga yani o SS Navua Raduva aka Insufficient Fund, dou bula, dou bula vinaka. Sefo Lenati, bula set, sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Dou bula tu na ka, Dakuiavea. Ena wasa ni aua ni veiqaravi qo. Bogi kei iko Sobo. Au a tawa kinoca. Au sega sara ga ni taura rawa na nomu sa mai biuti au. Kila e coka na utoqu. Ni bula vinaka na sema tiko mai na ivolamata, ni bula. Oqori na bogi kei iko ena Viti FM 92.2 FM. E sa vinaka turaga kei na marama na sala ga kaburaki na Viti FM 92.2 na FM. Ni bula, ni bula vinaka na sema tiko mai na yawa ni veiqaravi qo. Ni bula vinaka Seremana Railuva Tebei. Ni bula vinaka na matau na sere qori me qai Vatukarasa. Bula Miss Meroni, o tubuna Seremana Tebei, Toba, kei Ita. Kei Ita na gone. Edward Jena, meu bula re, qai nanuma ga o Binelevu, qo ga mai Yanawai. Vatu Pita, bula vinaka, vakabula tiko ni qo mai Sydney. Navola, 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 bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka. E Queensland, ko Queensland, sa dina. E Luciana, bula vinaka. Alipate Vitu Kawalu. Ni bula vinaka turaga naita. Mai Thorland in Brisbane, dou bula vinaka Buna Vakabua. Alvareti Nasila, vakabula saka tu yani qo o Ratu Semisi vata kei Ratu Seru Pepeli Vatulaulau ga mai Ba. Tarai Waqa, drau bula vinaka gunu ni veitalatala ni lako i Suva ni mataka. Tinai Jiana. Bula se tarava qori kei vata kei vata na yadra bogi tiko na Beqa Lagoon Resort. E vata tiko ni qo Moala Nati mai Valelawa mai Beqa. Sa dina. Ei, bula, bula vinaka Amasai Nakutu. Kere na sere tarava qori me qai vata tiko ga vei Momo Tui. Mai Nawaka mai Nadi, vakabibi ga vei iratou na matavuvale na itovotovo vei iratou tale ga na Vunabaka. Mai Nawaka Nadi qo ga Amasai Meli Nawaka mai Nadi. Bula vinaka Laitia Suku Turaga. Solomoni Loki, bula tiko, bula, bula, bula vinaka tikina. Ei, dou bula, dou bula vinaka Taivena. Bula vinaka mai na kia, kore. Konusuka, bula vinaka. Reps Laji, bula ko i Weni Makotu. Na mosi keitou sema tiko ga ni qo na Viti FM. Dou bula, dou bula vinaka. Sam Stone, bula vinaka, ni bula vinaka, kere ga na sere tarava qori me qai vata ga vana mata timi qaqa ni malalo. Eta na boti loma. Ara na yadra marama mataqali, yadra, yadra vinaka. Dou bula vinaka ina vola botitu. Ia sa vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara sema tiko mai na yawa ni veiqaravi qo. Ei, na italanoa ni. Sa bokoto tiko ga mo iko na vuaka tiko na so. Na vuaka tiko mai vana bai. Na italanoa ni were ni ubiubi. Vata italanoa vei kemuni kece sara na liga ni wau ni mataisau ni veiqaravi tiko na sinu. Matthew Saluca ni sa bula. E sa vinaka turaga kei na marama, sa na mai cava tiko kina na noda Sarava Mada kei Vodafone Play App. Namaka mai na noda sere vou ena dua na gauna lekaleka mai oqo eda na veisema tale kina ena ivolamata, ka sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Vinaka vakalevu kena tale tiko mai na sala kaburaki na Viti FM, me vakamarautaki kemuni tiko na veigauna kece sara. Na nimataka, na